So, ich dät mal sagen, wir könnten. Läutet das Telefon? Scheiße. Können wir aniegehen? Als Ermittler sind wir ja hier und da mal, ja, wichtig. Befrage Holly Greenwood. Und zwar wegen irgendeinem Wunderkind. Ja, das machen wir bei Gelegenheit. So, was treibt sie da unten? Geht die mal heim oder was nicht? Möcht die bei uns übernachten oder was? Jetzt schickt ma Mike erst einmal aufs Klo und dann darf er wieder pennen gehen. Was möcht sie? Da schreit e Katz. Der Willi schloft doch, oder? Ja, hier unsere Handwerkerin, die bleibt wahrscheinlich schon bei uns, weil sie weiß, dass bei uns ständig das Klo kaputt ist. Jetzt ist er schon wieder unterwegs, der Willi. So, jetzt dann mal ersetzen. Dann kann er da wieder rumfetzen. Dann sagen, wir spulen ein bissel viere. Pass auf, als Erstes steht die Carla auf, gell? Gut, die andere schleicht. Und die Pizza, die wird jetzt wahrscheinlich gleich vergammeln, oder? Vielleicht sollte man die bei Gelegenheit wegstellen. Ja, im Moment ist nicht viel los. Alle schlafen. Draußen steht der Eiswagen. Gut, pass auf. Ja, weil wir grad bei den Sims sind. Da war doch irgendwie, zuletzt hab ich schon irgendwie gelesen über, weiß nicht, Sims 4. Wobei ich sagen muss, jetzt läuft's Telefon schon wieder. Wobei ich sagen muss, Sims 4 schaut nicht groß anders aus wie Sims 3. Ach so, wir sind nimmer befreundet mit der Penny Fuchser. Gut, das ist mir relativ egal und im Moment ruft uns die Jenny an. Lust zu reden? Ja, natürlich, um 12 in der Nacht. Aber können wir schnell mal machen. Und weil ich schon von den Sims sprich, da ist mir letztes Mal so eingefallen, wie ich auf Sims gekommen bin. Also so, ja, Sims gibt's ja schon seit längerer Zeit. Und zwar seit, also den ersten Teil, der ist ja 2000 rausgekommen. Und davon hab ich damals über eine Spielezeitschrift erfahren. Und das hat mich natürlich dann auch gleich fasziniert, weil das war dann, ja, was ganz was Neues. Eine Lebenssimulation. Hat's ja bis dahin noch nicht so wirklich gegeben. Und das Spiel hat ja damals dann eingeschlagen wie so Bomben. Und war ja, oder ist eins der erfolgreichsten Spiele aller Zeiten. Und ich war damals, war ich noch Konsolenspieler. Und dann war daheim nur so, ja, so Allgemeinrechner. Un da hat dann jeder irgendwie, weiß net, drauf spielen können oder irgendwas machen können. Un der war natürlich net sehr leistungsstark. Weiß net, der hat vielleicht für Spiele gereicht wie Simon the Sojurer oder den ersten Teil von Worms oder so. Un das hab ich natürlich net gewusst. Also hab ich mir damals die Sims gekauft, also wie's rausgekommen is. Un das war ja, glaub ich, noch zu D-Mark-Zeiten. Un da hab ich, weiß net, keine Ahnung, das weiß ich gar nimmer, 60, 70 oder 80 Mark dafür gezahlt. Oder mehrer, ich weiß gar net. Un dann wollt ich das natürlich voller Vorfreude, wollt ich das installieren. Un dann hab ich festgestellt, dass ich's net mal installieren kann, weil der Rechner keine große Festplatten gehabt hat. Jetzt hab ich das hinten und vorne net installieren können. Un da war ich dann natürlich drüber sehr enttäuscht und hab das dann in Decken geknallt und dann, mein ich, hab ich 2, 3 Jahr später hab ich das erst zum ersten Mal zocken können. Das war schon irgendwie, weiß net. Man hat sich dann noch umso mehr drauf gefreut. Aber ich muss sagen, bei Sims 1 hab ich irgendwie, das hab ich immer ohne Add-ons gespielt, aber ich hab da nie Add-on dazu gehabt. Davon hat's auch einige gegeben. Und bei Sims 2 hab ich so ein ähnliches Malheur gehabt. In der Zeit war ich allerdings schon PC-Gamer, da bin ich dann schon umgestiegen von Konsole auf den PC. Und dann hab ich mir Sims 2, das hab ich mir in so einem, ja, so einem Supermarkt gekauft. Die haben ja eine Elektronikabteilung gehabt und da haben sie auch Videospiele gehabt. Und dann hab ich mir da die Sims 2 gekauft. Gut, im Geschäft ist dann immer die Leerpackung rumgelegen, wie so oft. Und man kriegt dann erst einmal Information, dann die Spiele-CDs dazu und so. Und dann, wie ich dann wieder mal mit voller Vorfreude daheim war und es installieren wollt, hab ich festgestellt, es ist die Anleitung nicht dabei. Und auf der Anleitung, da ist ja der Key drauf, den muss man dann beim Installieren eingeben. Tja, und dann war ich natürlich wieder da gestanden. Und dann hab ich das Spiel, hab ich dann wieder zurückgebracht und hab's, ja, wieder nicht zocken können. Und bei Sims 3 ist mir dann nix passiert. Super, oder? Beziehungsweise endlich einmal. Aber manchmal, sieht man schon, kommt man nur über Umwege, kommt man zu seinem Spielespaß. Vor lauter Quatschen hab ich jetzt ganz vergessen, was der Karl machen soll. Er tut zocken, was zockt er denn? Ja, seht ihr das? Der tut schon GTA 5 zocken. Ist zur Zeit auch ein großes Thema, oder? GTA 5. Und vor allem auf die Konsolen, auf dem PC, weiß nicht. Da wird's wahrscheinlich, ja, irgendwann einmal kommen, wenn überhaupt. Wobei ich sagen muss, ich bin jetzt so, weil unbedingt brauch ich das jetzt nicht. Es ist jetzt kein Game, wo ich sagen muss, brauch ich jetzt dringend. Mich tät eher mehr freuen, wenn EA einmal, ja, ein neues Eishockeyspiel rausbringen tät auf dem PC. Das haben sie schon lange nimmer gemacht. Ich glaub, das letzte war irgendwie 2009, oder? NHL 2009 war das letzte Eishockey-Game für den PC. Und seitdem ist nix mehr gekommen. Warum auch immer, warum läuft denn der Radio immer? Pass auf, die Katz kann einmal schnell aufs Klo gehen. Macht sich ganz gut, wenn die andere grad beim Essen ist. Und der Willi kann pennen gehen. Mikey müsst dann auch dringend was essen. Vielleicht nicht unbedingt von der Pizza, weil die grad am Vergammeln is. Ja, wunderbar. So, der Herr Handwerker kann gleich mal wieder vorbeikommen. Besser gesagt, die Frau Handwerkerin. Ja, langsam is peinlich, dass der Handwerker dauernd bei uns is. Odi, weil's grad dabei bist, kannst dich gleich mit außischleichen und die Pflanzen gießen. Und ich könnt da gleich wieder was abpflanzen gehen, die anderen sind da kaputt gegangen. Ja, der Paprika is am Verwelken. Deswegen dringend gießen. So, der Karl, tut der essen oder was treibt denn der? Sitzen. Also halt, Moment, er war beim Essen. Ja, Alter, nicht meckern, fressen. Ja, und da is schon wieder mal die Valentine. Und die Carla hat den 9. Level erreicht in der Gartenarbeit. Wie viele Level gibt's denn? Neine hat's. 10 gibt's mal nicht, oder? 10 is dann das Maximale. Was treibt er denn jetzt? Kollege, wenn's grad dabei bist, kannst du auch die Wäsch waschen gehen. So is ja nicht. Was flucht sie rum? Ja, bei mir is normal, dass er flucht. Was macht er denn jetzt? Plaudern, ja gut, soll er machen. Und wir könnten mal wieder telefonieren, oder? Alter, is aber aggressiver Ton, oder? Pass auf, wir rufen mal unsere Alte an. Und zwar, pass auf, wie machen wir denn das da drin? Plaudern, einladen. Und zwar natürlich, pass auf, die Jenny Greenwood, oder? Na, die Jenny James Brown. Jones Brown, so heißt's. Schauen wir mal, ob die vorbeikommen mag. Wahrscheinlich nicht, oder? Wahrscheinlich hat's zum tun. Nein, sie hat nix zum tun. Das is super. Dabei kann sie sich ja noch schnell fein machen. Gehen wir schnell da hin. Alter, da läuft schon wieder alles aus. Der Karl is schon am Putzen.